Keçe tağıl çoğun belinde, Canan acıdar jatkan yerinde, Tört berenemin ulturu, ala kengebin salganda, Başından ötken bayanan, Cumuk tobaytıp alganda, Andan arı çalgınga, Barar gezi toldu dev, yeter gezi oldu dev, Oşor ekin Allah ken, emi turup gevaytap, Arslanmanaz batırım, Alakan cazı kollaçık, Atanıp çıksa jollaçık, Arslan özün errelen, Şayk olduğun şerrelen, Degenime gönlüm, Batağınızdı beriniz, Devoşun tüp kal dele, Ala kengevin sal dele, Arsılaman nas batırın, Aldığa jürüsün ak jol toy, Arkada jürüsü sang oldoy, Alakan jazık kollaçık, Atanıp çıksa jollaçık, Barbayıp kolun götürüp, indep kol jayıp, Aylanayın Allah ke, Beşinge barra jatasın, astın kılsın, Kırgızdı doğuşunda jol versin, Kıdır gelip kol versin, Alaken atanıp çıksa jol açık, Tağoşunda verregi, Jolunda tosu bolbosun, Jaratkan işin oңdosun, Ata baban arbaga, Argaçandan bir gaçan, Jolundan almam koldosun, O mindep kol jayıp, Bata verip tur dele, Mınday kıl dele, Arslan batır göğ aşka, Aldın salla vergende, 6000 eridin sürü var, Artın salla vergende, Acıdardın tüyü var, Atanıp çığa vergende, Canındağın eri sırgak, Jirmağa tolup tur, Adamınday bolup tur, Tağoşombo verregi, Ekerin jolgo çukkanda, Emmi jolgo girgende, Bezinin jayın bilmeke, Allı sapar girmeke, Atanıp çığa vergende, Üzöngü butta çirlenip, Nayzası gökkö tirenip, Aylanayın jarıktık, Görüp turgan köpende, Tağoşondo taң alıp, Oşondon alыс taңana karap jardanıp, Adır beleken, Adırmağa şu yereken, Budur beleken, Budurmağa şu yereken, Tosunda karı var, Tokoyunda sarı var, Can bütkönün barı var, Gişi giyik jөгüyik, Jerdep turgan jereken, Adam benden öt albayt, Giyik gözüm omunday, Butu tiyse taygılgan, Tağoşondo jaratkan, Göz taygılgan jargılgan, Tağoşondo verege, Öydüldüydü karabay, Ölçülü janın ayabay, Ekeren jolgo sal dele, Bu kasidik komenen, Burulmagan tomenen, Adır vedibenen, Arkar basbas jelmenen, Budur velmenen, Buka basbas jelmenen, Taygalanbas törmenen, Tağoşondon gerendir, Emi jürüp alıptır, Beri karay bejindin, Çetine jete barıptır, Tayrbaga tayaşusu, Bejindin belki çetuşu, Biyak çağın karasa, Kızıl kıya zo eken, Aylanası to eken, Acıdar basbas jereken, Tağoşoğu gelgende, Emi gözün salganda, Tağoşondon er sarıgak, Arkasından barganda, Aylanayın jarıktık, Acıdar uçağı alıptır, Ot tartıp hazır alçıday, Kalaymandı salçıday, Bergeni turrat bir jerde, Meleptik te vatkanı, Biyagın sırgak karasa, Çerü kol eken, Çerüsün arvın bol eken, Ay tegende tay tegen, Hazır eme karasan, Aydar
늙은 가라차ç arkasında tüngünüz alban sürü görünüz koldu tabi şirey biyak çağın karasan maşasın nirime balçıday malkata gözün salçıday bökülür bögülgün alban türlü görüngün alban türlü görünse çok morlorun kolgarım ayt degende tayt degen hazır kaptap geçidey ekerendin koşundu tegerekte balçıday tekşi koldu salçıday temir arkan torçon köp tegiz balban kolçon köp ta oşondan ger sırgak jamandıktın oylodu aramdıktı boldodu uçureke kugutay aldap kirip özümdü soyoyun degen ekengo koçtap kangan alman bet toyoyun degen ekengo aldap kirip kanımdı çatayın degen ekengo umasay gözüm bugutay açayın degen ekengo noşondan oyloso jamandıktı boldoso kolu kaptap jetkiçe hazır kaptap getkiçe adedir bey almangdı arkasından soyoyun andan giyin buğdaydın akjazganın göröyün azal jetip gümbüsü uçureki koktuda kıyışıp jatıp ölöyün dep oşondo jannaga kılıçtın uçu kıltayım ta oşondo kımpayım eren sırgak köygaşka asmadan düşkön altı kurstun bir roşo er sırgaktın kolunda mın oşondo nar kesken nar kösken kolgu karamadı kara jinin narnadı ta oşondo veregi aslındağı tel kızıl olbuy solbuy teminip Allah kengnin artынан emmi sırgak çandadı ta oşondo jetkiçe Allah kengni momunday kurman salıp ketkiçe aylar ayın darıktı aramdıktı momunday oylop kalgan gezinde jamandıkka momunday buljup kalgan gezinde aylar ayın Allah keng aldın Allah bir rüküm ta oşondo veregi geretin aşkan can ele kasiyeti var ele geçeginni surlasan acayiptin töründü avedinin gölündü bejindin belki töründü ta oşondo jannaga tüp bejindin yerinde ölürüm mıktap tokugan 6 yılın okugan kırran alman köygaşka erenden tugan nerele tellegeyi tengele saralan oğuzun burdele kara kaykan belleske emmi gelip turdele yerden alıp toponu ala kengeni valdele ta oşondo verege arsun degen duvanı tokson oku valdele arsun duva güv okum oşondo verege uyva degen duvanı ala keng tettir toskon okudu önörüm mıktap tokudu toponun alıp oşondo asmandı kara bakırım arne seni çakırım göktü ara bakırım gökler seni çakırım buldu tata burkan dep ta oşondo verege жерden koldup jer kayıp özün koldup algın dep ta oşondo verege gökö tengiri bir özün emmi gözün salgın dep kalmagın çakaldıram kıptayın çabaldıram gökler seni çakırım ala kengmin oşondo verege bakşı bolgon negedey ta oşondo bakırım saralanın üstünden emmi tüşüp aldı ele toponu gökö serpe saldı ele gökö serpe salganda ta oşondo verege kırgırındagı tayı arı karayı çaçıldı kırdın betin açıldı jol borsu gitti bir jaka ilbirsi getip bir jaka ta oşondo verege hayvanın barası emi netiptir bunu oşondo verege tuş katarak getiptir bunu görüp alganda asanın görüp ersirgak bunu oşondo verege kara vurur kıl çalgan ta oşondo kur çalgan asanın görüp dünüye sırgaktın demi basıldım umasay gözüm açıldım alakin saralak olsun burdele er sırgaktın özünde oşondo kanan aytıp dur haylanayın eri sırgak ta oşondo japsыңda ta oşondo jannaga ana jolgo kelgende kıtay deyberim kullak meni jeyberim oşondo çubak könüm kaltırdı andan beri salganda asanın görüzünüye sal çokunun berinde armanım aytıp bergiçe asanın görüzünüye kırgızdın oğlum momunday çatayın degen ekkesin kıtayga girre momunday kaçayın degen ekkesin de oşondo gay göljer arslan tugan hermanas oşondo gana gönüm kaltırgan kızılık yabu sengir şu yerge gelgende atanın görün ersirga karanlıktı momunday boylop kalgan ekesin jamanlıktı momunday oşondo bolca öyle kalgan ekesin tak oşondo berege alaken aldap kirip kıtayga geteyin degen eken dep tak oşondon almağına degende soyom dep koçtapanga toyom dep kılıçın alıp koluna atanın görüdün enger sırgak salıp soğuma oşondo jamanlıktı sen sırgak bolca öyle kalgan ekesin
эки көздү жаш кылып санага момунда батап калган экенсиң айттар кептенер сыргак. Ошондо чакап эле калган экенсиң. Эми сыргак ал атаңыр кулак сал. Кече мен бежинде жүргөндө мунун жайын айтайын. Мун ошондо бежинде ойноп аласы келек, ойноп турган көзүмдө озума сүтүм кетелек. Мен 6 жашка келгенде атаңдын көрүң ажалага атам деген азизган өзүнө тартып мерип суук төрдүн төрүнө Абединдин көлүнө 6 жылдын окууга так ошондо жиберди. Мен ошондо барганда 6 жылы бек окуп мен 12ге келгенде 13 жашым толгондо мен ошондо береги 2 тизгин бир чылбыр колуңа калгын деп алакең элетип жолго салгын деп мен ошондо береги чет бежиндин бийлигин эмиң алмаң алгын деп айланайын алакем ошондо курган жана атаңдын көрүнү чет бежиндин өзүнөн эми сурак кылгын деп атакем мени айтып турганда мына мындай кылганда атаңдын көрү курган жана айтса кем шор беле казыр беле жаткан оор беле так ошондо береги атаңдын көрү дүнүйө мын ошондон эзенган билгичтерин жыйдырып ыламанын барына ошондо суюрматын кылдырып кече даңзасында чийилген бичигинде билинген бугутайдын өзүнө чет бежиндин жерине эми манас кыргын салат деп чет бежиндин бийлигин Алтайымында жүргүзүп арслан манас алат деп так ошондо Кытайдын даңзасында чийилген айланайын Алмамбет деп ошондо чакырды. Чакырганда момундай эми мында кылгын деп көй каптын бери төрүнөн 90 катын зыйкырчы так ошондон алдырып атаңдын көрү дүнүйө сууктуба салдырып кайың талын терегин мун ошондо кыргырда так ошондо таштарын атаңдын көрү дүнүйө 90 катын зыйкырчы 9 жылың окуган так ошондо береги атаңдын көрү дүнүйө эчен деген дубаны так ошондо сал деле адамынан айлантып мында чекке кой деле арслан манас келгенде так ошонун жерине мында келгенде кырылып жатып өлсүн деп калайманды көрсүн деп суукту салдырып 90 катын зыйкырчы мын ошондо береги 9 окуду атаңдын көрү дүнүйө артсын окуп дем салып уюба деген дубаны нечен жолу окуган атаңдын көрү курган жан ошо кезде мен өзүм чет бежиндин бийлигин 2 тизгин бир чылбыр колума алгамын элентип жолго салгамын так ошондо береги ошондо кандык кылгамын ушул жердин өзүндө мын ошондо береги баспаган жерим калбады көзүм менен көп жүрүп так ошонун баарысын атаңдын көрү дүнүйө дубанын өзүм салдыргам андан кийин береги 9 катын зыйкырчы ак сарайга калтырдым айланайын энелер дегениме көңгүлө дубаңардын баарысын үйрөтүп мага бергиле деп ошондо береги атаңдын көрү дүнүйө 90 төн өзүнө алтын күмүш аябай күрөтүп жатып бердирип дегенине көндүрүп сурагандын баарысын ушул энелерге бердирип атаңдын көрү дүнүйө мына ошондо береги 9 аянык толгуча адам мындай болгуча атаңдын көрү дүнүйө дубасынын баарысын үйрөнүп алган мен элем азыр орто жолго келгенде ошол эки дубаны четири карай окуп чечип ийген мен элем мына ошондо эрсигак арамдыкты момундай ойлоп калган экенсиң жамандыкты момундай эми болжоп калган экенсиң атаңдын көрү дүнүйө алакемди сойсом деп качтапаңга тойсом деп так ошондо береги атаңдын көрү курган жан кылычы алып колуңа эрсигак кылтыйып калган экенсиң кеп айтпастан тил катпай атаңдын көрү дүнүйө эми тултуюп калган экенсиң атаңдын көрү дүнүйө алакең араң дегенде так ошондо береги алакем жаман дегенде эзелиң оңбу эзелиң иштен боломбу мына ошондо береги менин нурдан бүткөн тегим бар Кытайдан келген жерим бар ак кызматын кылсам деп акка моюн сунсам деп атаңдын көрү маназга ак кызматым кылгамын туу түбүндө тургамын атаңдын көрү дүнүйө мен акка моюн берилип так ошондо турганда эми кантип жамандыктын ойлоймун жамандыкты момундай эми кантип болжоймун айланайын
sırgak tagoşondo berege alakem tünne jeteyin degen ekensin uvaçıdık düğme geteyin degen ekensin aylanayın ner sırgak bu tayın nezinde neleri var da neleri yok kara sunun üstünde bederi var da bederi yok o kasıp koygun oru var kaynavatka şoru var bekip jatkan beli var alvan türlü yeri var mından arı varganda atanın gördün iye eren sırgak koygaşka ayta berse söz bölük tagoşondo berege şamalı öyle göz göröt atanın gördün iye tetir karay soğuçu tagoşunday boluçu bunun nemi sebebin canana aytıp beremin atanın gördün iye acayiptin yerinde menen okugan önerim mıktapta okugan tagoşondo janaga kavarga koygon ku türkü andan arı kugulca andan arı kuverdik önerim mıktapta okudu bular menen okudu atanın göre organcan kazın alık bergene tagoşondo bol dele ak kızmatın kılmaka bezin özüne kavar verip durmaka tagoşondo koydurgan atanın göre dünya emi kavarga gara koygon bule çöngü eren sırgak koygaşkan andan kantime temiz arıcakka momunda kantime jetemiz tuyunum kana kalsa momunday günçülükçerden jıtındı ku türkü sezi balıt çıka var nemi bezinge oşondo kana aytı basar uçuğu tagoşun cannaga atanın gördüğüye Jalgan aytıp koyvosum anlanar varganda iki günlük jerreli erimbe yürüsün er sırgak gözüngmen görürsün көңілің бөлесің мұношондо бернеге атаңның көр көтүлкү күнчүлүктерден момундай туюну эмин албасын ошондо балакет кана күндү да салбасын ал окенин көңүргө кабарын айтып барбасын көз туюну баса момундай ал окенин көңүрбай колду жыйып албасын токсон курчап момундай балакет салбасын ошондо казы беле койгондо көрбөлө сыргак эми кайда беле катканда шорболо сыргак атаңдын көргүрган мен бежинге бара албайын экемге кынала албай ара жолдо калбайын да так ошондо береге арманым гана күйүп албайын сыргак мылдыктын үнүн чыгарбай капкан буу жерге салдарыбыз кара тоонуң айланып эреним сыргак барабыз шамалы келсе туюнуп туш тушунан береге кабарды мыктап салбасын кут үлкүсү чочунуп күнчүлүк жерден момундай көрүнбөй кетип калбасын айланайын нер сыргак мына ошондо баралы деп ошондо алла кең койнунан алып кара таш кара суунун жээгине алакең мына ошондо береги сууктуба сал эле атаңдын көрүү дүние калмагынча калдырап кытайынча балдырап ошондо тубасын окуп алганда алла канчак шыбыргак күн жарылып жамгыржап атаңдын көрүү дүние борошо кылып бургулап жан жанынан ургулап мына ошондо береги күндүн бетиң ачылбай туман тарап басылбай адам мындай болду эле алакең сасык туба сал эле дымыттырып бир малда мына ошондо дубаны сасыгынан салганда дымып жүрүп калганда айланайын жарыктык ошо кезде береги үлтедирген жер жүрбөй үттедирип жер кылбай үбүн эми салыптыр алакең туюнтпай жүрүп алыптыр шамал болсо кичине куу түлкү момундай каролдун жатсаң ичине туюнуп эмиң алат деп туралап жолго салат деп алакең сасык туба салган жер ошондон аттанып гана жүрүп алган жер тетигинде карасаң атаңдын көрүү дүние так ошондо куу түлкү кызыл доңко учунда жаткан экен үңкүрдүн дал ошондо туршунда атаңдын көрүү курган жан куйругун эми көтөрүп тумшугун гана көктү каратып бул эмине болгон шумдук деп эмине болгон кызык деп кечегини кыргызга ички сырын берделе берип эми кетеле кетпегенде нетеле алакем туюнуп эми калганбы
ална еттин суктуба так ошондо салганбы өзү келип алганбы деп ошондо жаннагы амал мүшкүл күчкүлүп ошондо белеги атаңдын көрүгү түлкү тышка чыгып баса албай же болбосо шаша албай же болбосо кача албай ары жагын караса атаңдын көрү дүние сасык дууба салынган бул эмне болгон шумдук деп мынча дууба турбаган ошондо белеги түтүнү каптап түрүлбөй так ошондо белеги бери жакта безинде атаңдын көрү дүние аз болгондун өзүндө ашпышымча турду эле ары десе жаннагы 2 күнгө жетчү эле 6 күндөн бери карай сасык дууба момундай кетпей койгон жөөтүман эмне болгон шумдук деп эмне болгон кызык деп так ошондо турганча алакең эми жетиптир кызыл зоңкок тушуна эми кирип кетиптир так ошондо береги эр сыргакка кеп айтат айланайын сыргагым сөзүмдү уккун деп айтат так ошондо өзүндө атаңдын көрүң эр сыргак мына ошондо береги мылтык үнүн чыгарсаң 2 күндүк жериңден так ошондо куугунча туюнуп эмиң албасын балекет салбасын сыр жебеңди камда деп эрен сыргак момундай түлкүнүн көзү көрүнсө эртере көзүң чамда деп калтарыңдан 5 бетер куулуп кетет бу түлкү ошондо үңкүргө алакең басып кирдеме алакең басып киргенин ошо түлкү билдеме буйткасынан буйткалап куйткасынан куйткалап так ошондо береги зоңкок жерден шашыптыр алакеңдин өзүнө жеткирбестен качыптыр жеткирбестен качканда айланайын эр сыргак кайда кеттиң кайда деп эрим сыргак жайла деп кара кырдың ачырбай ары көздөй качырбай мына ошондо жеткин деп бекер коюп өткүн деп так ошондо береги качып колдон кетти деп өнен сыргак нетти деп так ошондо бакырып эр сыргакты чакырганда момундай шашкандыгын карачы атаңдын көр дүние так ошондо буу түлкү буйткалуу жерден мына бул эр сыргакка сайдырбай качкан жерин карачы кара ташты кушактап мына ошондо береги отурганда бышактап не муратка жетесиң айланайын береги сыр жебең кайда кетти деп так ошондо береги шашкалактап колго алып мына ошондо эр сыргак так ошондо жанагы бир атканын жазаспас мына ошондо береги көзгө атар мергендин дал ошонун өзүндөй каралган кара көзүндөй атаңдын көрүң эр сыргак сыр жебе болгон калды эле сыдырымдуу желиндей так ошондо береги атаңдын көрүң эринбей эми чоюп алды эле кырдан ашып кеткинче куугулжага жеткинче эрен сыргак көй башка так ошондо береги жетирбей кырга сулатты так ошондо береги бир аткандан 10 аттык буу түлкүнү кулаттың атаңдын көрү дүние мына ошондой экенин жетип эмес сойгону терисин сыйрып болгону канжыгага байланып мына ошондо береги куу түлкүнү жайгарып эрендердин барысы экеренже карасаң эми жолго салды эле эринбей жүрүп алды эле ана карай барганда капчык айланып карасо так ошондо береги кайкалан келген кара тоо так ошондо береги адам бенде баса албайт так ошондо береги бери жагын сурасаң кийикте басып аша албайт так ушундай жер экен атаңдын көрүү дүние айланасы чек экен так ошонун өзүндө атаңдын көрүү кулжак ошондо жоткон жер экен мына ошондо кулжа жытын санап алганда жын эсебин алганда айын санап алганда ай эсебин алганда кулжа туюнуп мында жүрүптүр алла кеңдин келерин ошол кулжа билиптир так ошондо жаннагы туюнуп эмиң албасын тушукпай жерге салбасын быйыл 12 жылга толду деп адамындай болду деп алла кеңдин бул өзү келип эмиң албасын сыдырым жерини бурулуп тетир карай агылып шамалы көктө жаңырып тетир суусуң агылып бул эмине шумдук деп так ошондо береги кумду карап кум кайруу жерден баскан кез экен так ошондо аскада ошондо ыңгайруу шагылмактуу көп кыя жерден баскан кез экен так ошондо жаннагы куулжа жолду салганда куураганда куулжа кырынан жүрүп өгүлүп кызыгы мындай көрүнүп эми жүрүп алганда ошондо алла кең эр сыргакка кеп айтат ойдогу
Dulsun bek aytat, aylanay ner sırgak, bu жерді gördün mü? Kapçık aylı karratı, ыңай gelse cannağı, kuğulcagat tüjer roşu, kuğulcanın özünün, ta koşundu kaçırmay aldı, kapçık aydan aşırmay soya turgan seni şudda, atаңның görüdün niye bara turgan men oşu, aydağından aydak tap, sarala minnip çaydak tap, ta koşundu barrayın, kuğulcanın momундай getirmey tosu vallayın dem oşondan alaken ara karay bargandan aylanpalı çoңурчук özünden emi gözün salgandan atаңның көрі kuğulca başın qarap akırıp ta koşondu cannağı gördü keŋa var berçidey ökünüştün alla keң azır kirip gelçidey tuytunu emmi momундай turgandığın qarraçı boronu sığdırım urgandığın qarraçı tuş-tuşundan burgulap tuş-tuşdan şammal burgulap getkendiğin qarraçı ta koşondan alla keң jetkendiğin qarraçı ala keң kırga çıgıp bakırıp kırdan kulca japırıp ta koşondu jannağı sırnaydanı kolgalıp sıdırım jeriden bir salıp ta koşondan urganda jaza sayıp alıptır sanga tiyip kalıptır anda sanda bir tiyip kara taştın urçuka emi jetti tumşuka ta koşondu janağı oşondo berege aykırıp kulak sundurup emi jetip barabız jetsek kana жылкыдан алабыз